Bari khakchangma tong ou, tini yo bo somoi bai jora Isor ang no rimon ba ye, skangther wo le Kchusoyang Isor no khakchangmo mai ya phai ou. Akhe boro wo aini thangmul achaimo ni sing yo taoh wo ni jora wo, aini thangmul wo ang sanmani panda wo joto nrao nai ye tongnai mma-mpha, akhe takhumkhu saoh ni saoh baohha aini pal joto rao no skangther wo Chubagra Isor Jisu ni mmung bai khe nrao joto no khakchangmo hambai ma ri ou. Akhe aini thangmul wo bari khe khaukchuima dei, akhe kha bai sa ni thanng khe, bari khe ma hing nai, brouh rao ni tongmul deing yo ong khe bari khe purthimbi yo khaukchuima no ong ye thanng ou. Abo dei ang aini thangmul no sisa, ang achaimo ni sing yo tongbi ye tini ni jora wo, bo no sisa sa ni choung ou. Ami joto nrao nai ye tongnai takhukhu mma-mpha rao no khalau ye, bo jora no jromsong ye nrao khnasao ye tongnai joto ni thing yo khakchangmo hambai ma ri ou. Akhe ang achaimo khe Dhalai district, Sidongpara wo se. Ang achai ye nougkha bosi ba ka khe aini bo purthimbi yo ni aini mpha ong ye ang no jrom ri nai, bung purthimbi yak kar ye thanng ha. Akhe abo dei no ang phuh wo chung tongruhmo khe, amou abo apa bai khe ye nouhkhong khalai ye, brao ni kchar wo Isor khakchang sing rimo, chung takhunoi ka ou. Chung takhunoi no tui ye amou, ang phuh wo apa kroi ha sing khe bung aro wo tongmai ya khe ye, tong ni mai ya khe ye, broiha brouh ba chungbu steh harao ong ye tongmai ya khe ye, bini mma-mpha tongmo zaga wo Assam, Karimganj district, Monapi para wo bung re ye thanng ha. Aro thanngpai ye khe bung uchih ha Isor bai khe ye thepha ri yagmo dei. Chung no pala naima bai akhe bini sahkuthe nouhkhong khanma ni panda wo pho, amou bung uchih ha pal, purthimbi ni tongsong pal khe ye bung khurisai khosa ye laphi ha. Abo dei no bung khosa ye la dei. Chini thangmul wo gbangma chung no palao ye tori yag ou. Akhe khakchangmo bai khe ye purthimbi ni gbangma brouh rao le, chung abo dei bsa ktoi, mma-mpha ktoi ong khe khaukchuimo rao pho no gbangma souhphai ou. Are pho chini thing yo le abo muha pho khaukchuimo kroi khe ye, gboi jrom ri ya pho jrom rimo ni bislái taoh sisa dei khe ye chung no uaingsouh ye tori yag ha. Abo dei no gbangma bosi tongsalai ye chung phai ha. Akhe abo chung tongmo zaga, Assam, Monapi hingnaima Karimganj district, aboro wo chung tong phuh wo, Jisu Khristo ni khupor gbangma zaga ni phai ye saphai yag ou. Are phi pho chrai ongphimo bai, akhe abo Jisu ni khupor no chung, ang yachaoh ye lamai ya, akhe si pho no si ya. Abo dei, Mizoram nching yo chini Bru rao no skam rao bai khe ruhkhlai yag ye, Tripura wo souhphai ha, souhphailai ha. Are phuh wo khe chini pho, Kolalian para Mizoram ching yo aini atoi tong ou, amung ni bahanao. Brao bai pal khe ye, brao pho khaihkhlai ye phaiphi mi Mizoram wo tongbi mai ya khe ye. Abo tongmo dei, brao pho aro chini thing bathaoh ye, jang Tripura bai re phailai ha. Re phai ye brao ro wo camp khe ye kha yagmo zaga wo tongphai ha. Abo dei no chung pho, ang phuh wo, brao no ruhphreh ya pho ruhphrehmo dei khe ye re phai ha. Chung khe ajang Khakchang para wo chung tong ou. Are ong phuh wo aini tongmung wo bari hamyama, sihkhla mslouh khe ye ang tong ou ong ha. Ang phuh wo aini bosi khe 15, 16, 17 bosor ong ha. Ang phuh wo bari tongthaomo ni jora. Akhe aini thangmul wo ang phuh wo bari khe ye brouh rao ni ang mung thangnai ya, brouh joto rao se ongnai hima choung ou. Ang phuh wo kha bahchamo, kha kamo, akhe brouh rao ni thing yo hamyama, lama tangnaima gbangma jora kiaomo ni jora somoi ongmo ni baoh ye. Ang are ong phuh wo gbangma purthimbi ni tongthao cháthao bai nai hoing ye, arao kchoh, akhe tre tre hamyama khaoh bai ang gbangma hing ye tong ou. Abo ni loge wo are ong phuh sing khe, chung Kalen Ashram bai khe ye abo parakho wo nai yagmo dei khe camp bsing yo naiphi tong ou, Khakchang para wo akhe tre para wo pho no. Aboro ni loge wo chung samungha, Shiv Mondoli hing ye tanglai ye, rchah bsa, akhe mtai rao no baju mo khe ye chung ang phuh wo tong ou. Ang phuh wo ang aboro wo juaing rao ni secretary khe ye tang ye se. Aini thing yo mungha simo rungmo pho kroi, are hing pho aini thing yo tongthaomo chouh no, mchumo chouh no choung ye se ang aboro zaga wo tang ye tong ou. Abo ni dei gbangma bosi abo dei khe no tongsabi ye phai ha, tini yo abo para kho wo Christian ong tongnai pho no gbangma tong ou. Are pho Jisu ni khupor abo thangmul phola rangma ni, abo no ang si ye lamai ya, ang phuh ni jora wo pho. Asing khe, ang abo para kho wo no khuri hi, purthimbi ni tongsong pal hing ye ang khosa ye la ha, khosa ye la dei, la ye no, nougkha borsinoi rao bosinoi tong khe ang apheih mai ha, akhe are phuh sing pho chung mtai hamya rao ni sleing yo se klái ye ma tong ou. Akhe phola rangma brekhe thangnai, bo purthimbi no yak bera pai ye aini phola le tma ong nai hingmo pho no ang, ang phuh ni jora wo si ya. Abo ni skang wo ang gbangma samung wo, purthimbi ni brouh hamya no hingphi sna, jati ni baoh panda wo keha, aini khaphang wo choungmo ma khe, jati ni samung tang yag naima ni panda wo aini khaphang wo simo rungmo kroi hing pho betha khe mchu ou, akhe khatung yag ou. Abo dei no, ang upojukto ongsa khe, keha jati ni samung hing ye, jati ni homcham hing ye bahchanai, GLFM hing ye keha bahcha ye phai ha. Are ong phuh wo ang abo brao ni loge wo hing ye tong ou. Hing ye no ang gbangma aro wo kaham hamya tang ha. Loge wo mungha pho jati ni baoh ye chuh rimaimo kroi hingphi pho no, je chini jati yo brekhe tangpai ye tong, abo dei khe no ang pho, ang phuh ni somoi yo ruhphreh ye tong ou. Abo dei ong ha sing khe keha ang Jisu Khristo no maimo ni khupor, akhe Jisu ni khupor ang khnamo. Abo ni skang wo bo sa ha, Kaubru bai khe ye, kuare nouh bai akhe para khor wo chrih khau ye sa tongmo aini khaphang wo yachaoh ye lamai ya. Salha sing khe, Kerelian ni phai ye keha Thomas hing yagnaiha, bung Isor ni khupor saphai ha. Are ong phuh wo loge wo tong ou, loge wo tang ye tongnai chini ada le aini mprong rao ha rao klái ou, akhe ada khebu aini pal rao klái ou. Brao bai khe ye, abo Kerelian ni phainaiha Thomas hing yagnaiha bai khe Isor ni khupor sa ya ha. Ang phuh wo se ang bo sahha somoi yo bosi gbangma tongsa ye phai phuh wo le yachaoh lamai ya. Ang phuh khe ang yachaoh ye la ou. Abo dei no aini nouh wo gbangma somoi yo kuare nouh khe ye ang phuh ching yo Jisu no yachaoh ye la ou. Abo bosi sing khe, ang Jisu Khristo no maimo ni bosi khe 2007, bosi saisinoi, bosi sningma bosi yo khe ang abo no yachaoh ye la ou, Jisu no yachaoh ye la ou. Ang phuh wo ang yachaoh ye lamo ni kauthai khe tma brekhe ye yachaoh ye lamai mi, abo no se ang sa ni thanng nai. Akhe aboro wo gbangma bosi ang bodei khe mondri rao wo puse ye, akhe puja asta rao wo khe ye, gbangma somoi laiphlai ye phai ou. Ang bari khe ma choung ou, abo ni, bo ang Jisu no yachaoh ye la ya khosni ni skang wo, aini apheih kenoi ka ou, kenoi mai ha, ang phuh sing khe, apheih kenoi, apheih broi, poila ni keha ma, akhe kenoima ni apheih ha sing khe ang phuh wo steh ha khe ye, thang ongmai ya thao khe ye, achai ye tong mi. Ang phuh wo aini achaimo takhum khu gbangma rao sa ha, bo apheih ha ni le je mungha Isor ni thing yo yachaoh ya sing khe bung le thangnai ya hing ye hing yag mi. Ang phuh wo ang abo dei kheno khaphang wo klái yag ye yachaoh ye la ha. Yachaoh ye la khe, bung no le tito wo se tuina nang ou hing ye hing yag mi. Akhe ang tito wo tuina naima hing ye, are phuh wo, cháya ye mana si khe ye, naningra cháya khe ye ang phuh yachaoh ye toing ou. Abo ni deino ang bung no, abo tito wo tuinang ou. Tito wo tuinang phuh wo ang bari aini, poila se ang phuh wo aro wo thanngmo ong ha. Abo apheih ha no se tito tuinang ya sing khe, Unukukti wo tuinang ya sing khe ong ya hing ye poila wo sa yag mi. Abo deino ang phuh wo le, khathoi ya ongphi tongmo ba tuinang ha. Ang phuh ang bari aini khaphang wo, areing dei, akhe aini khaphang wo bari khe srang ya khe ye ma tongbimo abo zaga wo. Mami khe abo dormo zaga hing thing yo, aboro ni, je usrai ye tongsaonaiha, monto hing yagnaiha bung se, are phuh wo. Abo zaga wo puja khe ni hing ye chung thanng phuh wo, bung rang saing ou. Chung bsa ha jora rimai, nrao ri di hing ye bung hing ya. Ang phuh wo bung saing ou, 500 saing ou. Ang phuh wo, 500 hing khe ang phuh le taoh wo ndei ya, sale rang gbangma te se ongphi tong khou. 500 saing ou. Are pho, are phuh wo aini kmoi keha tong ou. Bung khe, chung sasaoh khe nai, nung no 500 rimai ya hing ye sa ou. Abo deino chung bung sasaoh, chung sasaoh khe ye bung no, are pho chung mangna wo are tongmo bung aro achouh ye tongmo ni, seing chung saoh 200 bung no ri ye ang phuh wo abo puja ma khelai bi ou. Abo dei kheno ang phuh wo, abo khlumungma aboro ni monto rao no nai ye bari khe lih khe ma tong ou. Mami khe brao, je zaga wo thanngmo ye chung Isor no hing ye chung ang phuh le Isor hing se chung pho hing ye tongmo ba. Abo khlummai tongmo no khlum ni hing ye thanng khe brao rangkhau poicha asuh ri di, asuh ri ye khlum di hing ye brao saimo rao nuh ye, aini khaphang wo bari khe ye, bo le, Isor ni mmung wo achouh song tongmo se klái ya. Bo le, keha, ma hing nai, bebsa khe sao tongmo dei khe se klái ha hing ye aini khaphang wo ang phuh wo bari khe ye, klái yagphi ou. Abo deino ang aini thangmul wo, gbangma kro bi ye ang sasaoh wo phai mdei khe ye ma tong ou. Ang mi abo ni jora wo ang, ma hing nai purthimbi ni tongmung hamyama joto rao ang tang ou. Boitala boitali bodei being no sklih yag naima, akhe tre, ma hing nai ara akhu hamyama sihkhao khe naima jila bai pho tlahapal hamya bai khe ye abo dei khe tang ou. Akhe pore ye tongnai aini tlahapal rao, evangelist, theology pai ye tongnai rao no pento se aini loge wo tui ye, ang brao no lama krori ye, gbangma somoi le brao no ang bai pal khe tuidul ye ang tong ou. Ami ang taoh wo chounghoih ye nai mi khe, aini bkha wo kham ye ma tong ou. Tini ni jora wo pho aini pal keha le, bini poremo ye phaimo, Isor ni samung tangnai hing bung yachaoh ye phaimo, tini ni jora wo pho bung abo dei ongmai ya khe ye, ang phuh wo chung je tongmung hamyama tongmo dei khe, tini ni jora wo pho bung keha le tong ou. Akhe aini tre pal rao le uchih ha brao ni samung wo no tangpai ye tong khna hing ye asa ye, asa ma khe ou. Abo dei, abo ongmo sing khe Khakchang para wo se tong ye ang gbangma abo dei khe hamyama gbul ha. Aro tong ye no, Keralian ni keha phainaiha, chini Bru rao no Isor ni khupor sa ye khnari ni hing ye bung phai ou. Ang phuh se, ang pho abo bini loge wo aini mprong rao hasong, akhe aini tlahapal rao tong ye, ang no bujai yag ou. Akhe arphuh pho ang abo Kaubru no bchi ye lamaimo de ong ha. Akhe ang phuh wo sai kau rao bai, Hindi rao bai khe ye ang no sa yag ou. Abo no se ang Kaubru bai sa yagmo ni slái le, abo Hindi, English samo no se ang bari khe bkha klái ye, ang phuh ching yo se ang Jisu Khristo no yachaoh ye la ou. Tma mi ang phuh wo ang yachaoh ye lamo sing khe, taingphuh samo dei lai thanngnaima bosi gbangma wo, kaya no ang puse bi ye, akhe aini thangmul wo bahai mthoi ni samung wo pho, akhe samung wo pho chuhmo kroi, akhe phola ni thoi khe phola tong ou, abo phola le tma ong nai hingmo rao pho no, aini khaphang wo ang phuh se paphai ou. Ang phuh se paphai ye ang phuh wo boro kaya ni kauthai, kaya no pusemo bai gboima no pusemo hingmo ni kauthai brao pore ye khnari ou. Bo ni skang wo ang Bible pho no pore rung ya, akhe ang jomo wo school pho se hahmo kroi, ang mai pho no mai ya. Are ong pho, ang phuh nching yo, Isor ni kauthai khnanaima ni panda wo aini khaphang wo bari khe ye mchu ou, akhe khatung ou. Bo se are phi pho Bible ang no ang phuh wo ri yag ou, ang abo no pore ni mai ya. Ma mi khe ang joma wo se poremo pho kroi, school pho hahmo kroi ongmo ni baoh panda wo. Are bai ye, ang phuh wo ang no Bible keha ri yagmo, ang bari khe abo no pore ni hing ye saohthaih ou. Are pho ang pore mai ya. Isor ni thing yo ang saing ha, Isor, nung se gboi Isor ong mi sing khe, tini yo nching yo nung bo nini sastro ni kauthai no ang no pore mai na dei, ang pore mai na dei, nung ang no aini sinrungma wo nini phola bai khe dage phai di hing ye ang bini thing yo prathona ma khe ou. Abo dei no ang school wo saha phahmo kroi bai khe ye tini ni jora wo ang pore mai, being dei khe are hing si ya khe se pore phi mai ya hing pho, je chamo dei ang bchi droi khe le pore mai ye thanng ha. Ang phuh wo boro, ang khe kaya no puse ye tongmo ni jora ongphi ye tongmo ba. Ang phuh wo bo kaya ni kauthai se aini thing yo khaphang wo kláiphai ou. Ang phuh wo brao pore ye khnarimo kauthai tini yo pho aini khaphang wo nang yag ye ma tong ou. Bo Jeremia ni bsong songchima ni tang banching yo par pore khlai thanng ye, bono ang sisa taoh wo pho pore nai. Brao ni kaya mtai le sosa blung wo toing yagmo tauskri kaya dei sei. Brao le kau samai ya, brao no le bal ye se ma tui ou. Hingmai ya ong mi, brao no ta kri di, mungha pho brao khemai ya. Brao hamya pho khemai ya, kaham pho khemai ya. O Kchusoyang, nung le ktor se, nung dei tre le keha pho kroi, akhe phaing yo nini mmung le ktor se. hingmo kauthai aini khaphang wo ang phuh souhphai ou. Ang phuh naihoih manai ha, abo para khor wo gbangma Christian pho no tong ou. Brao ni puja asta pho khe ya, akhe tre tre ha wo pho no ang, abo ni skang wo le Christian rao brekhe tong hingmo pho no aini thing yo naichom yagnaima choung ya. Are ong phuh ching yo ang naichom ha, aini khaphang wo, akhe aini mkoih bai pho no nuh ha. Christian rao ni nouhkhong wo khe samungha khaukchuimo souhphai phi nang pho, mungha bichar achar kroima bai khe ye, mlihma khe ye, samungha phehlai phi nang pho, youhlaimo rao, akhe gbalai ktrulai, abo dei khe ongnaima kroima ongmo rao nouhkhong gbangma wo Christian ni nouhkhong rao wo nuh ou. Abo ni baoh ye ang bo kauthai no aini khaphang wo si ye lamai ha. Abo kaya no pusemo le are sei hing ye aini khaphang wo ang phuh ching yo yachaoh la ou. Are sei hing ye ang sasaoh wo, abo kaya rao no khui yagmo, akhe chung Durga puja hing di, Kali puja hing di, tre tre puja hing di, chung gbangma somoi yo taoh taoh ye sol sol lukhlai khuimaimo rao, khuimo rao nuh ye, ang phuh wo si ang bo kauthai rao no khna khe, are no le hing ye ang simai ha. Gboi Isor le keha tong mano hing ye ang are phuh se si ye lamai ou. Abo dei no ang phuh wo yachaoh ye la ha. Bosi 2000, bosi sningma bosi yo khe, abo Isor ni khupor ang yachaoh ye lamo dei. Abo dei, bini taingphuh sa ye tha, Bible ni kauthai no ang pore ni pho no mai ya, mami khe ang lekha rung ya ni baoh panda wo, ang Isor ni thing yo prathona khe ye saimo dei, ang waiha bai khe le wak khe pore mai ya, are pho kluh kluh khe ye ang pore mai ha. Pore ye bchi mai ha. Bchi maimo dei are hing pho, bosi 2000, bosi 7 ni ching yo, aini nouh wo no kuare nouh khe ye ang tui ye tong ha. Are pho, chung baptisma la ya khou. Baptisma lalai ha, bosi 2000, bosi chaihma bosi yo khe chung baptisma lalai ha. Baptisma lamo khe are phuh wo, Khakchang para wo tong ye se, Mizoram wo repatriation thanngnaima hing ye chung onglaiphi tong mi. Are ong ba ye ang phuh wo ang repatriation thanng dei thanng dei ya no, abo Kerala ni phainaiha Thomas pho, ang no ruhphrehmo dei khe no, kha bai khe ma choungphi ou, ang Kolalian para wo se aini, ma hing nai repatriation thanngnaima, ang klái ye tong mi. Are ong phuh wo pho bung aini loge wo je ang thanng thing yo, aboro wo pho bung Isor ni khupor sa ye nai hing ye bung abo para wo pho no thanng ou. Are ong phuh wo no ang aboro no baptisma la ou. Bo se abo ni bosi ai khe aini bsayouh, houhgra thaoh, Isor bai khe ye chung kenoi yo ni kchar wo khakchangmo seing ri yagmo, abo bung lekha pore yagnaima ni panda wo zai khe ye, certificate rao zai khe pai toimo ni loge wo, hoha ni hor wo bohouh samo bai khe ye, bung bo purthimbi no, are ong phuh wo Mukunda Hospital wo chung thannglai ha. Mukunda Hospital wo chung thannglai ye, are ong pho Isor bung no bo purthimbi ni tuinang ye thanng ha. Are ong khe ang phuh wo aini nouhkhong wo gbangma, aini takhumkhu, mma-mpha, abo dei khe nraoba Hindu ong tongmo ni, sangsari ong tongmo ni, bodei khe, nungba Christian ong thanng khe ba, bodei khe ong hna nouhkhong wo hing ye, gbangma saphi yagmo kláiphai ha. Bo se, abo dei no aini khaphang wo bai ya khe ye, waiha se ang buskang bai hing ha ba tre le ang uklau pherao ye, naihoih si ya hing no aini khaphang wo choung ye tong ou, nrao jepho no sa tonggra di hing ye. Abo se gbang baluh ya uchih ha bosi aiphi khe, aini tongsong pal khe ye ri yagmo, bung pho uchih ha, bini takhumkhu, achaimo akhe ang no, bini khurisai ang akhe bini bsa kenoi no, yak karphi ye uchih ha bung bo purthimbi no berai ye kchuha wo hingsaophi thanng ha. Arphuh sing khe ha ni brouh rao gbangma ang no sathao ya ha. Nai di, bodei khe Christian, Hindu ong tongmo ni Christian hah ye, bsa thoi ha, bihih thoi ha, nouhkhong kroi kha khe ye ong ha hing ye sa ya ha. Abo dei no aini khaphang wo pho ang phuh wo ha se khlai ye ma tongphi ou. Ma mi khe angba asuh so khe ongphi nang. Ang phuh wo ang Isor thing yo prathona ma khe ou. O Isor, nung se gboi ong mi sing khe, bo purthimbi ni joto suhu manoi rao, akhe nung aini panda wo rimo rao le nini sei. Nung mchu mi khe, roihpai ye lamaimo no, ang no pho no nung tuinangmaimo no. Are pho tini jora wo le nung ang no tuinai ya khe tui pho, tui mi. Ang mi buskang ni sal jora wo aini maimar tong mi khe, bo purthimbi yo ni aini thangmul wo nini kauthai bai akhe nung no si ye aini phola rangma ni hampanda mai naima tongnang mi khe, Apa nung sosa phi nai sei hing ye ang arphuh wo aini khaphang wo prathona ma khe ou. Are pho aini khaphang wo, arphuh wo aini pal bera ye khuinangmo aphih steh ong nai, nougkha borsa pho kathaih ya kho ong nai aini aphih tong ou. Abo dei khe ang bung no palao mai ni ra ha. Are pho amo no ang palao ri ou. Amo palao ha, abo aphih ha no. Are pho aini nouhkhong kroi kha khe ye aini bkha gulma kha ye ang berai khau ye ma tong ha. Arphuh wo Assam hatheh ni ching yo chini jati ni samung hing ye tang ni hing ye bahcha ye tongnai UDLF rao bahcha ye tang ye tong ou. Abo zaga wo se ang pho uchih ha souhsaphi ye thanng ha. Blong brouh hing ye chini Kaubru bai khe hing ni thanngmo. Aboro wo ang souh ye phi ha. Aboro no ang gbangma bosi kting tang berai khau ye, nouhkhong wo le cheihmai ya khe ye ang hing ye ma tongphi ou. Ang phuh wo, are pho ang abo zaga wo tong pho, jesa ang pho Isor no pao ya khe ye no tong ou. Purthimbi ni tongmung jila bai pho no ang bari khe ruhphreh ye tong ou. Are pho ang phuh wo chung jesa hamya ma tangphi nang mi hing pho, hamya tang ni skang wo pho, Isor no reing ya khe, abo hamya tangma ni panda wo pho baihkhouh ya khe ye no ang tang ye ma tong ou. Ar mi gbangma bosi abo dei khe tang sabi ye, salha sing khe, abo tang yag naima jora wo operation thanng phuh wo Isor ni thing yo uaingsouhma saing ya ye thanng ha. Ang phuh sing khe army rao bai khe ye, army bai blung brouh rao le sutur ba, abo army rao bai khe ye chung no kau yag ou. Ang phuh wo ang bari khe khaphangma choung. Tini yo le ang Isor ni thing yo uaingsouhma saingbi mai ya ong se ong khna hing ye ang ma choung. Abo dei no gbangma bosi kting khau ye, bosi noi, bosi tham ang abo dei khe kting khau ye, aro wo bosi 2000, bosi 11 ni ching yo, bosi tham aboro kting ye ma tong ha. Ang khe salha sing khe uchih ha, aini pal no naima ni panda wo, ajang Assam ni ching yo uchih ha tre keha Isor saikhouh ye ri mi ong khna hing ye aini khaphang wo ma choung. Bini khebu nouhsingkho wo tla rao kroi ongmo bai khe ye bini mpha kroi akhe bini khurisai kroi khe ye bung ang phuh wo ma tong ou. Are ong mi Isor se ang no, bung no ang la nai khe ye Isor thephai ri mi ong nai hing ye ang ma choung ou. Ang phuh wo ang se bung no khroh khe la yag naima khe ye ong ha. Abo dei no being gbangma le, ma hing nai blung brouh ong mi hing ye peing ya khe ye ong ha. Are pho aini pal ong yag nai ni baoh ye, bung pho no blung brouh hing pho kri ya khe ye ang no yachaoh ye la ou. Akhe ang pho no bung no khurisai khe naima ni baoh ye bung yachaoh la ou. Ang pho no khurihih khe naima ni panda wo, je khe ong pho, ma chá ya ong pho, ma nung ya ong pho, chápai ya ong pho, ang bung no thoi ya ha ni tini ni ching yo, khurihih khe ye ang la nai hing ye bung no khaphang búthaih ye ang phuh wo ma la ou. Abo dei no 2014 wo khe ang bung no khuri hih khe ye la ha. Isor ang no thephai ri mi hing ye ma choung. Abo dei la ye 2013 wo la ye 14, 15 bosi yo khe chung abo brao ni nouh, aini tongsong pal, aini broi ni nouh singkho wo no chamaroi dei khe ka ye, aini nouh boi no le chih ya khe no ang pho aboro se tre brao ni sahka wo aini khaukchuimo no khlai taohsa khaukchuimo brao ni pho nouh singkho wo tla rao kroi ongphimo bai khe ye, bini mphaiyong, bahanao steh steh ongmo rao tongmo ba, abo rao no palao khruh dei khe ye nougkha bosi noi tongbi ha. Abo ni baoh ye, abo ni yakgu khe ang uchih ha Tripura khaoh bai, Hasamo ni Tripura khaoh bai skang yagnaima ongphi ha. Ang phuh wo, taoh wo je ang tongmo para, Khosirai para hing yagnaima, achaimo tong ou, akhe takhu khu tong ou hing ye pho no khele khna ou. Are ong pho ang waiha pho bo zaga rao wo yapai pho ri phai ya khou, akhe mjang khaoh bai hing pho no ang si ya khou. Salha khe abo dei no boro wo ang phai yagnaima cha ha. Phai ha, ang bo haphaih yo khe bo para kho wo phai ye Isor ni samung wo tang yagnaima ni panda wo aini khaphang wo ang phuh wo kang ou. Are pho ang bo no gba sa le la ni hing si ya. Ang phuh wo, poila phuh wo taingphuh samo, Brethren Church hing yagnaima ang baptisma lamo mondoli rao khebu ang phuh wo ang hathái si ya se ong thanng ha. Bosi noi ktham se ang kting khau ye, abo dei khe ongma thanngmo ni baoh panda wo. Are ong baoh ye, boro wo souhphai ha sing khe, gbangma bosi noi tui le, tini yo ro wo tongsaonai, aini achaimo takhu khu tlaha pal tongnai rao joto brao bai pal khe ye no, tini yo boro tongsaonai joto pho sangsari khe ye no tongpai mi ni baoh ye, ang pho brao dei khe ye no, brao kma khe, akhe ang le phuja so le khe phi ya hing phi pho, ang brao bai pal khe no ma tong ha. Akhe ro souhphai khe aini tongthai nouh kroi, cháthai mai kroi hingmo bai dei khe ye ang saoh bukcha khe se boro phai ou. Are pho Isor ang no tuithe ye, phai ha pho, chákmam ong ya ye khe no, boro wo ha nouh se kroi ongphi nang pho Isor ang no tuithe ye toing ou. Abo dei no bosi saisi noi, bosi chichai ma bosi yo khe, Isor no ang boro wo Khosirai para souhphai ye, boro Samni para ojang Mitrojoi, akhe Patlangrai, akhe Logothum, abo para rao wo ang salha kuare nouh wo hah ni hing ye, bo para khor ni chraiha rao bai khe ye ang berai ye nai ha. Ang phuh wo ang ma hahbi ya, ma hahbi ya khe krungha pho kuare nouh malai bi ya khe no ma hahbi ya. Christian le tong ou hing yag ou, are pho malai bi ya khe ma hahbi ya ong thanng ha. Ang phuh wo, keha aini pal, akhe aini baigna klái ou, bung bai khe hing yag ha, Mama, nung bung pho Christian no, nung Christian ong nai, mondoli lasoinai ming khe, ang nung no number keha ri nai, hing ye, bung sa ou. Ang phuh wo ri di koi khe, hing ye, number la ye, ang phuh bo Dergaon Baptist Association ni evangelist, akhe ordained evangelist ong nai, brao ni number no ang no ri ya ha. Ang phuh ang bo brao bai khe krunglai ye, brao poila boro wo phai ha, ang bai malai nang ya, are ong phuh wo, are ong pho tre dophe ha brao phaiphi khe ang brao bai malai ha. Brao bai malai ye, kauma salai khe, ang phuh wo aini khaphang wo, sal mnaoh tongmo no, mnaoh tongmo kiam dei khe ye ang ma tong yag ou. Ang phuh wo, talha talnoi kayakho sningma ni nao uchih ha. Boro tongnai, chini takhumkhu joto Khristo no Isor hing yachaohlai ye baptisma lale nma ni panda wo chung chinglai ha. Chinglai phuh wo, chung gbangma baptisma lalai ha, ang phuh wo nching, chung yachaoh ye lalai ye. Akhe, aini thangmul wo bodei khe ye ang ma tongnai hing pho ang samai ya, akhe tongmai nai hing pho no asa khe ya. Isor no uaingsouh ye ma tong ou. Akhe taingphuh wo kau baihsoi pha, ang aini tongsong pal no la ye, bsa mtoi, abo dei khe khakchang seing keni ni kchar maja wo ang no ri yag ou, bsa mkhutham, tla kenoi, broi keha. Akhe aini pal ni skang tongsaomo keha, akhe aini skang ni kenoi khe joma mkhudouh ka ye thanng ha. Are mi tini jora wo kaham krung khe ye no mungha khaukchuimo kroi khe ye chung palaulai ye tonglai ou, khakchangmo bai khe ye. Akhe aini tongsong pal ni history no bini tongmul no sa ni thanng mi sing khe, bari khe lih se. Bung pho ang bsai Christian ongmo chouh bai Christian ongma yachaoh lamaimo le ongnai ya. Isor bung sokhouh ye tuibi mi hing ye ang simai ou. Ma mi khe bung bini mchu, bini mma-mpha, akhe bini achaimo rao se monto ong ye tongnai bai, akhe nouhsingkho wo puja asta bsih taingkhaoh ye tongnai ni msu so se bung pho. Are pho abo joto no bung pho chuh yag ya dei khe ye ma tong khna, are bo ye no bung, ang je, ang tma hing abo no bung pho no taoh wo jora hing ye tong ou. Aini tongsong pal no pho khakchangmo ma saphi ou. Ma mi khe, mungha pho chung keni ni kchar wo taingphuh pho ma sa ou, hiktoi saiktoi hing khe gbangma kau bang ye thanngmo ni jora rao pho no tong ou. Are pho chini thing yo le kau bangmo kroi khe ye, tini jora wo pho ma tongphimo ni bo ye, Isor ni thing yo se khakchangmo kau ma sa ou, chumari bai brom le Isor se mai ye tong thou. Abini bai ye boro wo souhphai ye pho, Khosirai para wo souhphai ye pho chini thing yo gbangma bodei Soitan ni samung jila bai chini thing yo behsa ye, chung tangnaima ni panda wo chini thing yo khroh khroh khe ye nouhkhong wo kláiphai phi ou. Chung tongmo nouhsthai pento se taoh kho ni buskang, akhe being tong rao yama ong ye tongmo ni baoh panda wo. Boro wo tini jora wo bo sichi kaha, chung mungha pho nouhsingkho ni baoh ye le khaukchuimo kroi khe no ma tongphimo ni baoh ye. Bo le chini phaing bai, akhe chini simo bai, chini rungmo bai kamaimo ya na hing ye aini khaphang wo ma choung ou, Isor se tuithe ye tini ong khna hing ye khaphang wo ma uaingsouh phi ou. Abini baoh ye, tini ni jora wo chung fellowship khe ye boro bahcha ye no tang ye, bini samung wo si pho si ya pho, mondoli kha ye, taoh wo le deacon khe ye no ang tang ye ma tong ou. Are baoh ye bari khe Chubagra Isor no se khakchangmo hambai le ma ri ou. Bo joto le aini choungmo ya. Akhe ang khaphang wo ma uaingsouh ou, aini life le, aini thangmul wo le, youth ni thangmul dei, akhe youth ni hingmungma dei se ongphi thanng khna le ang le hing ye. Ang pho Isor uaingsouh ye, ang no tini jora pho kaham khe ye toimi ni baoh ye bari khe khakchangma tong ou, buskang ni sal wo pho bodei khe no tang ye thanngmai nai hing ye asa ma khe phi ou. Ami khakchang ha kau gbangma sa ha, nrao joto ni khunju wo khnathao yag yama bai akhe mchang yag yama, akhe naithoh yama kauthai rao pho no tongmai nai. Tong mi khe nrao bai khe khoma khe jani hing ye apa Chubagra Isor ni mmung bai khe nrao thing yo ma saingphi ou. Ami, aini panda wo le thaihama Isor ni thing yo khakchang seing maimo, daoh daoh khe maimo le, taingphuh pho no ma sa ha, bo sasro kthar no pore mai yama. Bo no ang school barenda pho thanng yama ni, tini yo jora le pore maimo ong thanngmo ni baoh ye, Isor ang no ri mi hing ye ang daoh khe simai ou. Abini baoh ye, buskang ni sal wo pho bodei khe no, Isor bini sasro wo sa ou, ang no khathoi di, akhe aini thing yo le, purthimbi ni thangmul bai akhe nrao ni joto chuhmaima le aini thing yo se tong ou hing yamo kauthai, abo no mai nai hing ye asa ye no tini jora pho tang ye ma tong ou. Ami khakchang ha, tini ni kau sa yag naima le asuh jora no ong ha sing khe, Isor ni thing yo uaingsouhma steh thaiha khe ye, bo jora no ma jila bai thanng nai. Phai di, Isor ni thing yo uaingsouhma sai na. Uaingsouh ye hiao naiha, meno Probhu. Apa, khakchang wo nung hiao ye uaingsouh ye tong mi. Tini yo bo somoi bai jora no ang choungsao mai yama bai sisao mai yama. Probhu nung bai khe ye jora kaham, jora rangzag ri yag mi. Probhu bo jora wo, Apa nung ang bai pal tongphai ye, nini kauthai kaukma rao no sa ye khna le nma, akhe sakhouh nma jora nung ang no ri mi. Probhu nung ang bai tong mi hing ye ang asa ou, khathoi ou. Abo dei no Probhu buskang ni aini thangmul bai tongmul wo joto nung ang bai pal khe ye tongnai hing ye ang asa ou. Abo ni baoh ye Probhu, khakchang wo bo jora nung ang no rimo ni baoh ye, nini thing yo se yaphaih ye, chung no maya ong ye tuikhouhnai Jisu ni mmung bai nini thing yo saing ou. Amen.